Mi gente, miren con qué me he encontrado, con la bendición. Este es el famoso árbol de vija. Este es el que utilizamos para baño para los niños cuando están con maluquera, con fiebre, con reuma. Este es lo mejor. Se raya este palo cuando se pone a secar, se raya y se echa en el agua o se pone a hervir, y con esa agua tibiecita se bañan los niños y le hace botar la mucosidad y lo alivia de toda enfermedad gripal.